arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda size günlük makyajımdan biraz bahsetmek istiyorum. Ben nasıl günlük makyaj yapıyorum? Öncelikle sürekli kullandığım ürün gül suyuyla başlıyorum makyaja. Bu Rossens'in gül suyu. Bunu bir cildime sıkıp ferahlamak istiyorum. Böyle bir şey yok, gerçekten harika. Bir gül suyu almanızı öneririm size de. Makyajdan önce de bunu cildime sıkıyorum. Temizlenmiş tabii ki. Çok iyi temizlenmiş cilde. Tonik yerine de kullanabiliyorsunuz bunu. Biraz kurusun şöyle bir. Baz olarak The Balm'ın bazı uyguladıktan sonra şimdi artık güneş koruyucusuna geçebiliriz. La Roche'un 50 faktörlük. Bu ürünü çok beğenerek kullanıyorum. Bundan önce kullandığım, bir dakika göstereyim. Şu Solante'nin Pigmenta ürünü. Solante'nin farklı bu kahverengi çizgili olan, yani bir de kırmızılısı var. O da sivilcelere karşı bir güneş koruması sağlıyor. Bu Solante'nin ürünü biraz katı, daha kremsi. Şöyle göstereyim size eğer bilmeyenleriniz varsa diye. Şöyle, La Roche-Posay hem çok çabuk dağılıyor, biraz yağlı bir yapısı var ilk başta. Ama daha sonrasında bu gidiyor. Bu cildinize göre de değişir tabi. Şimdi neye geçiyoruz? Tabii ki kapatıcı. Aslında günlük makyajda kapatıcı yapmayı sevmiyorum, uygulamayı sevmiyorum. Ama şu burun çevresi falan çok kızardığında benim şu yanaklarım falan bazen çok kızarıyor. O kızarıklıkları gidermek için kullandığım Estée Lauder'ın BB kremi, Double Wear BB krem. Bu BB krem bana fazlasıyla yetiyor. Bu arada kapatıcı uygularken aklıma gelmişken söyleyeyim. Bir deneme yapmaya karar verdim. Cildime Hindistan cevizi yağı sürdüm. Nemlendirici yerine. Nasıl olacak acaba diye. Sabahtan sürdüm, akşama kadar artık gerçekten nemlendirici olarak kullanırsan yani çok güzel. Gerçekten çok güzel. Çok böyle cildim yumuştu ama akşam bir sürü sivilcem oluşmuş. Yani şuralar falan böyle küçük çok görülmeyebilir. Aslında görülebilir. Büyük ekranda izliyorsanız bilmiyorum. Tabii ki bunu görür görmez hemen yüzümü yıkayıp birkaç bin tane maske yaptım. Sivilceler hala duruyor ama o küçük sivilce kapatıcı, sivilcelerinden nasıl kurtulduğum videosunda, onu da şuraya bir yere paylaşırım. Oradan izleyebilirsiniz. O videoda da anlatmıştım. Bir ürün var. Onu böyle pıt yaptığınızda hemen sivilceyi geçiriyor. Ondan yapacağım. Onu yapmadım. Neden yapmadım? Şimdi size anlatırken aklıma geldi. Hemen ondan yapıp sivilcelerden kurtulmam lazım. Bunu da böyle belirtmiş olayım yani. Cildinize nasıl bir etki yapacağını bilmediğiniz yağlar kullanmayın lütfen arkadaşlar. Hindistan cevizi yağı özellikle. Buralara uyguladım. Bu fazlasıyla yeterli. Yani günlük makyaj yapıyoruz. Günlük. En çok sevdiğim Benefit'in harika bir ürün gerçekten. Eğer kullanmadıysanız ve yeni bir rimel almak istiyorsanız nasıl bir rimel alsam acaba? Nasıl bir rimel kullansam acaba? Kirpiklerim kısa ve aslında kalın, yani gür ama kısa diyorsanız They're Real'ı kesinlikle öneririm. Evet, bu kadar öve anlata bitiremediğim rimelim maalesef kuruduğu için böyle bir görüntü oldu. Hemen gidip alacağım ve daha sonra tekrar deneyeceğim. Ama bu Benefit'in kötü olanlığına tabii ki gelmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi artık rimeli bitirdiğimize göre tabii ki kaşlara geçiyoruz. Aslında ilk kaştan da başlanabilir ama hiçbir farkı yok sonuçta. Oluyor yani bir şekilde. Flormar'ın 401 numaralı kalemiyle yapıyorum. Hepiniz biliyorsunuzdur artık bunu. Amacımız baştan bir kaş yaratmak değil, sadece olan kaşın aralarını doldurmak. Bunu unutmayın.
allığıma geçebilirim. İşin en sevdiğim kısmı bu. Kiko'nun Less is Better Cream Blush diye bir ürünü var. Şöyle bir krem allık bu. Ve bunun rengi de 01 numarası. Impalpable Rose. Daha önce de sanırım bir videoda bundan bahsetmiştim. Peki o zaman artık bronzer'ımıza geçebiliriz. Bronzer NYC'nin Big Bold 602 Metropolitan rengi arkadaşlar. Çok az kaldı, bitiyor. Artık ruja geçebiliriz. Pardon, ben gözaltımı aydınlatmadım ya. Benefit'in şöyle bir aydınlatıcısı var. Bunun 01 Light numarası arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Daha önce de bahsetmiştim bundan. Hiçbir şey için geç kalmış sayılmazsınız. Sosyal mesaj içerikli bir video oldu. Bakalım nasıl olacak. Çok yoğun değil, çok büyük kapatıcılıklar bekliyorsanız bunu değil de True Match'i kullanmanızı öneririm. True Match nerede şu an bilmiyorum ama L'Oreal'indi sanırım. True Match aydınlatıcısı çok güzel. Bu çok yoğun değil ama nemlendirici özellikle daha cildi besler, hani cildi çok kapatmaz, çok fazla nefes almasını engellemez. Öneririm, güzel. Şimdi artık rujuma geçiyorum. Ruju sürmeden önce Nivea'nın Cherry Shine lip balmını kullanıyorum. Aslında ben günlük makyajda da bunu çok fazla kullanıyorum. Yani ruj sürsem bile süreceğim. Ondan sonra gün içerisinde yanımda bu lip balmı taşıyorum. Dudaklarımın kuruduğunu hissettiğimde hemen onu sürüyorum. Lancome'un. Bu çok güzel bir renk. Bu babamın hediyesiydi bu ruj. Şöyle bitti neredeyse. Çok yoğun uygularsanız eğer yani çok pembe olacaktır. Ben şu an az uygulamama rağmen yine de pembe. Bir de highlighter'ımız kalmış arkadaşlar. Şimdi highlighter'ımızı ekleyelim hemen. Highlighter'ımız Mary Luminizer. Şuralarımıza uygulayacağız. Ben böyle küçücük bir fırçayla uygulamayı tercih ediyorum bu sefer. Arkadaşlar videonun sonuna gelmiştik ki kameram da cırlamaya başladı. Artık kapatmamı istiyor kendisini. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz abone olun. Ve tabii ki beğendiyseniz benimle bunu paylaşın. Beğeninizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.